Báiyain, yíantu ek bosór age 2024or mazé Zamtolir mazé zekkán Hákimfara asé, ére uggúa maiyafuaye ham tuaibólla neillé. Ze súlar mazé maiyafua íba ham tuaibólla neillé, ére uggúa fuaye maiyafuawáre sabíc sára uggúa súañt diyé. Ze súlar mazé maiyafuawáye sabíc sára uá súñiye, é súlar mazé maiyafua íba úñc sóorai félaiyé. Toi akír kidnepinor cíkar óigilgói. Oinno zone zeilla kidnep goré, éilla kidnep nógoré. Akír ze súlar mazé neillé, é súlar mazé muúntu uggúa fua foijjé. Fua íbaye sabíc sára loiyóre uor mikká mala mari mariyóre sabíc sára loiyóre kélar. Tóile fuawáye maiyafuawáre hoódde, ohála horé zodde. É súlar mazé maiyafuawáye zuab diyé dé ki, noó, aññí ham tuaibólla neillí dé. Akír fua íbaye mouka fai mattor fua íbaye hoódde ki, ham hoóde iín añára didéri. É súlar mazé fuawáye hoódde, mohála tuáñttú báfa noforibóu, eré bec bák maincóre ham diyé dé kíntu añára. Tóile maiyafuawáttu é hotagán biccác noóiyer kiyá, ekkiníssa uggúa fuaye ham di faribóu dé yían. É súlar mazé saádde fua íbar átor mazé uggúa sabíc sára asé. Sabíc sára uáre uor mikká loiloiyóre mala mari mariyóre kélar. É súlar mazé maiyafuawáye fuawáttu fusár loddé, tuáñr átor mazé íba ki? Tuñí sabíc sára íba loi kiyólla kélodde? É súlar mazé fuawáye zuab dedde, sabíc sára íba bicí boddá, bicí bári. Tuáñttú zodi saitó mone hoódde óile soóna. Eén hoiyóre fuawáye maiyafuawár átor mazé sabíc sára uá súañt diyé. Fua íbaye hoitó saádde ki, iín añára tholór sabí. Ze súlar mazé maiyafuawáye sabí uá súñiye, yágguar zekkán húñc asé yían árai félaiyé. Ehón kempór mazé ze hodún kidnepin solér, íin kíntu añára dekídde ezzonoré noóile ezzone nizai dilé kidnepin ódde, noóile foñtóttu dóri féler. Mogor yián ekkán wahíd kidnepina. Kissú gorá sára maiyafua íba, fua íbar fisé fisé garí loiyóre foóñiccé dé. Bólke garít buwá goráiyóre maiyafua íbaré nizaite nizaite Cáfoddiya foijjonto foóñiccé. Horé Zamtolittú Cáfoddiya niyói dé, maiyafua íbaye tutóli hoói nofaré dé aññí hoikká zaidde yían. Yágguar dilor mazé e hotágan foijjonto nuaiyé dé, añáre hoddúr dúre nizadde yían. Akír ze súlar mazé garí loiyóre maiyafua íba loiyóre kidnepar loiyóre zaga motafek foóñiccé, é súlar mazé maiyafuawáre fua íbaye lamai félaiyé. Ze zagar mazé lamaiyé, é zagar mazé ekkán síramikká gudam gór asé. É gudam gór yíanor bandar mazé buwá goráiyóre fuawá bútor mikká góille. Oinno zonoré zeén fismora bañdíyoré honóggua rungor bútore gólai raké, éilla kíntu noraké. Baár kúle buwá gorái aijjé dé. Toi fua íba hambárar bútore gólonor fore fua íbaye zalla ham goré, é manúic íinoré kol goríyoré hoói dedde maiyafuaye amól goijjé. Boóut hótun foijjonto fua íbaye kol gorí oinno oinno ze hodún kidnepar ókkol asé, íinoré dahái cúru dóijje. É súlar mazé maiyafuar dilor bútore hotá yián aigiyói dé, óu maré fua íbaye te añáre ham dibollá ainné dé noó. Fua íbaye dé añáre kidnep gorí félaiyé dé. Akír ze súlar mazé fua íbaye hotá hoór, é súlar mazé maiyafuawáttu aidhiya aiccé dé ki, aññí dhaárik duñr dilé fua íbattú andacá óibo. Tóile eré bútore zekkán gudam gór asé, yíanor sairó mikkáttu ze hodún gas asé, bagan asé, aññí íkka fakkái. Eén hoiyóre fuaré ki buz dilé, "Ó fut, tuñí hotá hoó tóile zalloi hotá fua foré, tóile aññí íkka íkka fakkái saiyé." Eén hoiyóre maiyafuawáye ki gorédde, báhana diyóre fakkái fakkáiyóre homsé hom geitor guijjar mazé foijjonto aiyóre dái zaibólla saádde. Ze hotá re bul, é súlar mazé maiyafuattú monot uçí giyói dé ki, añáttu hámaha dágoi foribóu. Toi fua íba hotá fúañtta aigiyói, akír ze súlar mazé maiyafua íba geitottú neillé, é súlar mazé duñri duñriyoré ekkán garí dóijjoi. É garí yíanor mazé sófor gorí goríyoré boóut dúre aizargói. Ze súlar mazé maiyafuawá fissá firi saár, tóile óde óde dekédde fua íba daházar. Arekkán garí loiyóre aiyédde, CNG. CNG íinor mazé aró sair fañs zon manúic asé yá. Tóile maiyafuar dilor mazé aiccé dé ki, óu maré ite ze hodún koól goríyoré manúic mataiyé, tóile garír mazé manúic íin, kidnepar íin. É sulor mazé maiyafuawáye garír mazé hoicáli gorédde, dherebaroré hoódde, "Ó bái, bicí zoldir sáñte soló, añáre hodún manúic kidnep goríyoré ek zagar mazé nigilgói, ítara añára motta kidnep goríbolla bóliyoré ficáli dóijje dé." Garíyola é hotá yían fúniyoré aró norom óigiyoi. Garíyolaye hoitó saádde ki, "Yate tuñí añáre foijjonto bazái di félaiyó. Ya ítara añáre tuai failé añáre foijjonto zulúm goríbou." Toó maiyafuawáye garíyolaré boóut buz doonor fore, boóut maf soónor fore, garíyolattú rahám aiyé fán hoónor fore, garíyolaye espid barónor fore, Cáfodhdhiyar zekkán mein bazar asé, zeré gónobocóti manúic asé, esthecon yíanor mazé aigiyói. Sóiya báiyain ókkol, horé Zamtolir zekkán hákim fara asé, híntu cáfor dhíya nigil goi de. Toi akír yíanot onór fore maiyafua ódde garíttú lami zonór fore ze súlor mazé maiyafua hana cúru dóijje, é súlor mazé ze hodún kidnepar CNG loi aiyér hoiyúa, ítaraye laimmé. Ze súlor mazé maiyafuaré dóron dóron óiye, é súlor mazé maiyafuaye sikkiriyóre Atahasór estecónor maincóre hoódde ki, ítara hodún kidnepar, ítara añáre Zamtolittú erí liyai níl diya. Tóile kidnepar ziín asé ítara boóut dhoilla, ibá añár egana, ibár matá fol boóut dhoilla, báhana díbolla saiyé, mogor maiyafuar hotá biccác goríyoré kidnepar iínoré bazaror hodún maincé becá-becí fitthé. Fitthé de honnúare, fua zeggúa dóri nigil ítare fitthé diya. Ar ze hodún asé iín estecónot lamonor fore luwai giyói. Tói yíanttú bazargua maincé fua íbaré baní raikké. Cáfor dhíyar mazé kissú añárár Bangladecítta báiyain ókkolé maiyafuawáre 200 thiañ donor fore hoódde, tuñí zodi Zamtolit ódde óile e garí yiáne barái dibo eén hoiyére sinno ekkán garír mazé tulí diyé. Toi dherábaroré hoódde tuñí dhaárik ibáre Zamtolir mazé barái nodibá, yiánttu thennaf do, thennafottú tuñí emmatta zimma goríyoré ibáre Zamtolir mazé lami fare dé éilla ekkán garír mazé tulí dibá eén hoiyére dherábaroré kintu wada diyé bazargua maincé. É sulor mazé dherábare thennaf zonor fore yá gor góror mazé maiyafuawáre nizaiyóre bicí bála kesmot ókkol goijjé. Maiyafua zettót bicí duñijjé, eggúar gaa zettót bicí bic óigiyoi, tóile maiyafuawáre gorom fanír dháre éilla foijjónto diyóre bicí kesmot goijjé. Akír asóror fore é dherábar íbayé maiyafuawáre Zamtolir mazé lamai dibollá ekkán CNG mazé tulí diyé. Tói maiyafua matta ecáró age age góror mazé foóñiccé diya. Mooriyottó foijjónto ze sulat ógiyoi góror mazé nazar, é sulor mazé góror femili ókkol yágguaré boóut dhoilla kol marer, boóut dhoilla zugazug goríbar, boóut dhoilla komiunikecon goríbar kucíc gorér, mogor zugazug gorí nofarér. Akír ze sulor mazé yággua góror mazé foóñiccé, é sulor mazé yágguaré dekí biggún ammúk ógiyoi, toó foijjónto yágguar fúl úñc núaiyé. Akír é halót dekíyoré maiyafuawáre zamaiye ki goilló, uggúa boiddor hañsé nizaiyóre forá faní ókkol maijjé. Forá faní maronor foreyó yággua 3 din foijjónto bekuf oddíkka mikká accíl. Kidnepin yiánor saláki añára hontú dóri faijjí, ze uggúa fuaiyuwa sabír sára dórat diyé dé maiyafuaré, é sulor mazé tóile maiyafua sabír sára dóronor fañtí fañtí maiyafuar húñc horé giílgoi, maiyafua húñc arái félail. Tóile añára istóri yiánottú buzí faillám dé sabír sára íba foráiya sabí. Báiyain, aijkal de zobana éilla óigiyoi dé honóggua manúic biccác zaibólla nái fan óigiyoi. Ehón zodi dhákor guaré biccác gorídde óile íbayé honó dúka dibó né, muúmor guaré biccác zaidde óile honó íbayé dúka dibó né. Maáni insán honó sicuecónot tuári nofaredde haré biccác zaibó dé yían. Maincór hálot éilla óigiyoi dé zeéne éne óibou goi, zeilla sicuecónot óibou goi, zen tará ódde kidnepinor ham goré, ítarattú de thiañ lagedde, thiañ sinédde. Mogor ítara yián nobáfedde, é kidnepin goríyoré ze thiañgín usól gorér, ítara huilla goríyoré, duk goríyoré thiañgín dedde. Tará honó nabáfer. Tará zodi hók sinto, tará zodi Allaré mainto, Allaré sinto bóli, é ham ín gorí nofaitto. Tarár dilor mazé honó dhor nái. Étolla bóliyoré insánoré insáne eilla zulúm gorí faredde yá. Báiyain, aksar añárar Ruáingga maincór báiggiyo hoillé yó hoói nofari. Cánti ekkán zodi neeli aiyédde óile arekkán ocánti toiyar ói zagói. Ekkán cánti zodi boni aiyédde óile arekkán ocánti olredi muúntu aiyóre tíai zagói. Zeén néki cótanor dikká, uggúa cótanottú manúic uggúa bála ham goríyoré basi zadde óile areggúa cótan muúntu fori zagói. Yá yó Ruáingga maincór hálot éilla mikká óigiyoi. Yiántu hoddin age lóti añára dekídde zeilla kidnepin barí aigiyé kemfor mazé. Manúic lorattúare góror mazé neçi tákonor mazé beéthar dahá zar. Zeén néki onorá yiántu dekkíla hothó dhoilla Kutufalong Baluhálir mazé kidnepin ódde ére. Hoilla hoilla cóñço cóñço fuain ókkolóre kidnep gorér. Bola zuri thiañ magabar. Ar uggúa kidnepar dóra háiye dé dahá zadde íba ebbe bílkul foolor díkka. Nizoré nize nosiné dé éilla uggúa manúic. Éilla maincé bóle fuain dóri nizadde yá. Ibáre bosta bóri félaiye néki? Há? Bosta bóri félaiye, ítara kisti mari, mari, ére duan manúic dháki loi giyé de. Mani, fuain ine kisti saiyóre manúic dháki loi giyé de re. Há, ítara dolat mari manúic óiye. Báiyain ókkol húciyar, fuain suain dóre tuthóle góttu neilto nodiyó. Aksar femilir mazé eilla dahá zadde fuain górolla hoijja óiyere baár mikká neili zagói, tóile fuain íinolla bicí dhor óiye aijkal. Kiyá insáne zettót thiañ baade kissú nosinér, honsúlor mazé honnán goré fattha sára. Abba, atia, toratori hoccá gor. Mare gata mare, tona binde. Acá gorim báiyain ókkol onorá ei bídiyo uwá fúniyóre bout kissú cíkiyóre, bout kissú amólor mazé gólaiba bóliyóre. Assalamu alaikum.